Nplej siav. Nplej siav thiab os. Peb puas tseeb rau nais npab ne ib nyaj? Es seb los tus nais npab twg mus. Yus twb tsis yog tuaj nrauj no thiab ne, yog tias pais lawv yeej tsis pub yus nqa khoom thiab. Tsis yog tias yus nyob nyob yus cia li lam tuaj nqa khoom nws yeej nrauj tas, nrad npab yeej ceeb kav liab ploog tuaj ne. Nyiaj tsa, txoj tsa mas, cov tsam no los puv rau twg. No ces lawv tiv los lawv yeej tuaj khoom rau nais npab no xwb los? Nais npab xwm xwb. Tib tug ne, tib tug npab nplawg mas ib co nyob tim, ib co nyob tim no. Nws muaj peb tug, peb tug nais npab ces ib tug hauv nab ob tug hoo ces. Lawv muaj li cas ces paj kaj. No mas tej zaum lawv tsis pub ua ne. Peb tuaj tos peb tus ntxhais na, nkawd lub tsev ces yog lub no. Neeg tuaj saib coob kawg. Tuaj saib coob los yus los nyob twm zeej tsis muaj viv muaj ncaus ces yeej tsis muaj ib tug quaj rau yus tab sis tsis ua cas. Peb tuaj puag nram Phoo Xab Ab thiab Las Xaus tuaj rau pem Koom Kiab no peb tuaj tos. Nrau tus tawm ces xyov. Tsis tau thaij os, thaum uas niam txiv nyob tseem zij hlub twb tsis pom qab li thaij, hnub no tsis txhob thaij. No yog kuv tus dab laug nkawd tus ntxhais na. Tus no ces yog tus niam Npis Xyooj muaj muag tshuaj zoo tsev tub na yom. Lub tsev no yog nkawd lub, lawv yeej tsis xav muab coj los tso rau saum no nej saib li tab sis yus tsis thaij los neeg yeej thaij thoob ntuj thoob teb thiab na yom. Ces thaij rau rau siab khwv nyiaj tib tug khaub hlab hnyo yog nej pom no na. Tab tom npaj ua lawv lub tsev tab sis lub tsev twb nyob tim lub hoo hia tiag, es lub tsev kauj av ci tiag. Es lub nram qab ke. Nab poj nroj nug niam dab laug mas, nug tus nyab Txuj Khu mas. Tus aub no ces yog dab laug nkawd muab rau nws ces vauv tias kom nws tuaj ces nws cab mus ces cab mus. Vauv ces yog tus ntoo lub kaus mom no. Nrau tus taw txiav tus taw ces tuaj tos khoom ces pais na. Cov phooj ywg nej saib nej tsis khoom los qhia qhov tseeb rau nej, nej yeej tsis paub tias yog tim leej twg na yom. Tab sis lub neej kev niam txiv ces mus tsis tau ces kawg sib tso, nyias nyob nyias xwb na. Tus me nyuam yog tus tuav lub hnab qhob noom ntawd, tus me nyuam ntxhais hlob. Rau siab khwv lub neej zaug no ces tab tom npaj ua ib lub tsev kauj tab tom yuav nto tab sis kawg kiag lub neej mus tsis tau ces nyaj lub tsev xau li ntawd lawm. Tus ntxhais no muag khoom ces nej yeej paub paub yom. Nws yeej nrov tshaj plaws nyob rau saum online thiab hauv TikTok na. Cov phooj ywg lawv nyob hauv TikTok ces lawv yeej paub yom, tus niam Npis Xyooj xwb na yom, nej yeej paub yom. Khwv khwv los nyob twm zeej twm kawm los nrog luag tej nyob ces nyob lub tsev zoo yam no tab sis yus khwv khwv tau ib lub tsev zoo yuav tau nyob tiag tiag tab sis mas zoo nkaus li muaj ib tug neeg lauj tau ntaiv rawv thiab ces pheej nce tsis tau rau saum lub nthab li ces ua ib siab tsum. Lawv peb ib sim neej, kuv niam kuv txiv lawv na, lawv yeej tsis txwv tub txwv ntxhais ua nkauj fa ua nraug fav, peb yeej tsis muaj na. Tab sis qhov no ces yog kawg kiag tus txiv nkawd lub neej mus tsis tau ces thiaj li muab nrauj tu taws tuaj thauj khoom xwb. Qhov tseeb ces lawv, peb yeej hlub hlub tej me tub me nyuam thiab lawv yeej tsis xav ua. Hauv no yog nkawd lub tsev, chaw ua zaub ua mov noj ces yog ib yam li no. Twb tu khoom tag vaj tse nqha nrig no. No yog nws niam pog. Tus no tsho liab ntawd, no yog nkawd niam pog. Lawv amen. Khoom ces twb tu tag os, twb tu tag. Twb tu tag, khoom nqha nrig. Txhob quaj ntawd, txhob quaj quaj, mus hnub puav nej nco ces nej mam tuaj saib nyob ze nrad. Es twb hais tias lawv txoj khwv lawv lub neej zoo lawm ces nej kav tsij sawv daws sib txhawb. Lwm hnub ces koj tau noj tau haus zoo nkaus li pheej tsis xav sib txhawb li ces kav liam hnub no muab nkawd sib cais, hnub twg yog nkawd pom dej dag lawm ces nej mam tuaj tos na. Nej wb puas tau tag? Es txawm yog kuv tias seb puas tau tag, xav kom tas koj tej khoom. Kav liam, nej muab nrauj los nej zoo siab nrauj ces kaj tshaj. Nws yeej nkawd yeej txaus nkawd siab, yeej tsis muaj tus nias tes rau nkawd. Kav liam nkawd yeej txaus nkawd siab ces cia hnub puav nkawd siab nqig ces yeej rov qab los. Los kawg, yog wb yeej nco koj, wb tso tsis tau koj tseg mas wb yeej los. Ho koj mas xyov puas yog npau suav koj tuaj tos wb thiab, tab sis wb thiab wb nco koj, wb yeej rov qab los thawj koj, koj txhob hais. Nco kawg. Me ntxawg los. Nkawd tus me tub yog tus no, ho kuv tus nus tus ntxhais, kuv tus nus ces yog tus zaum no. Ob, txhob hais li koj rau me tub mas. Twb tsis yog ntsuag ne. Ntshe me ntxawg, ntshe, twb tsis yog, me mus nram niam tais lawv, me mus khwv nyiaj los rau koj xwb. Txhob hais ub hais no rau nws, nws thiaj tsis quaj quaj. Txhob hais ub hais no, nws thiaj tsis quaj quaj, mus los nws thiaj li tsis quaj rau koj. Txhob hais ub hais no. Nej hais ub hais no kom nws quaj tsi. Ntsia. Kav tsij ua li no rau sawv daws kawm, cov tub thiaj li txawj hlub cov nyab. Cov los sab nraud los ces kuv nej tias peb sawv daws taug ib txoj kev, kav tsij sawv daws yeej meem ua rau sawv daws ib co kawm no. thiaj tias xyov nws niam yuav ua li cas kuv thiaj li ib tsam ces tuaj txog qhov quaj no kuv tias tsis muaj dab tsi saib yus lub neej saib puas tshuav qhov zoo twg quaj ces quaj ces quaj, ho tsis zoo quaj los txhob quaj, tej me nyuam yeej tsis quaj quaj. Yus quaj quaj ces lawv paub hais tias tsam yus ua li ub li no ces lawv haj yam quaj. Tuaj tsheb tom no, xav kom tag tag koj tej khoom lauj. Koj yuav ces tej no koj muaj nyiaj mus yus mam khwv yus mam yuav me wb. Tsis cav zom kab tsib koj xeb dhau, ho nws puas twg lev xeb twg. Cog lawv ib co tshuaj rau qaib txhij toob puas yam no. Peb tuaj tsheb tom no tuaj tos, tuaj ob lub, ib lub nyob tod ib lub nyob no.